vez tenemos esta batería que es de un GM, es de un Chevrolet, pero vean, tenemos un código muy común en este tipo de batería. Y es así como nosotros vamos a hacer una remanufacturación, vamos a hacer un reemplazo en esta aquí. Esta batería sí está operativa, pero tenemos un cliente muy exigente y pues decidimos cambiar una batería. Y es aquí lo que les quería mostrar. Esta celda es de 7.2 voltios. Tiene 1, 2, 3, 4, 5, tiene 6 núcleos de 1.2. En total dan 7.2 voltios. Uniendo estas de aquí en serie, tenemos el duplicado de 7.2, que vendría a ser a 14.4 voltios. Y es así que cada una, esta que es la computadora, a través de su arnés, ella sabe cuál es la 1, 2, 3, 4, 5, 6 de las 20. Ojo, la computadora lee 20 celdas, pero no lleva 20 celdas, lleva 40. Y es aquí lo que les voy a enseñar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 núcleos de 1.2, que nos da un total de 7.2 voltios. Uniendo otra de 7.2 en serie nos da a 14.5. Esta que está aquí, de igual manera, tiene 1, 2, 3, 4 por 3, tiene 12. Y aquí nos dice que es de níquel metal, 14.4 voltios a 6.5 amperios hora de descarga. Entonces, quiere decir que de esto pasamos a esto. Oh, shit.